Amen. Ibami at bandua, mi sambaning lagyo mo, datang kaya kaming kayarian mo, mi pamintuan ng lub mo, kaya ti sulip antibanwa. Hingka ka nan mi kingaldo-aldo, ibigay mo kaya kami kingaldo ngeni. Ampo ni patawad mo kaya kami ding salami kaya ka. Anting pamamatawad mi, kare mi kasala kaya kami. Ay mo kaya pa isawal kintokso, nunay kawas mo kami kingwarok. Amen. Kiligyan ng ipampo ng anak ang po ng Bal Espiritu, Amen. loklok tamo po. Maya pagat panapon po, kaya kayongan. Kanitingaldo po, umpisan tayo in kaya katamong pamagsadya. Actually, napon pa po, linubta na karing peka banal diling paruminggo, king pabanwa, antimong Kristiyano. Ngeni po, pisabihan tayo, ing dalan, papunta king saya. Journey to happiness. Itangan po, siyempre, bisa tangang maging masaya, ale. Burina ni nga pong ginuing tao, masayaya. Anaping San Ireneo, Saint Irenaeus, God's glory is man fully alive. Ingkanong tunay ng ligaya ng Diyos, yapin po tanging tao, mipnuyang sayaking biyena. Baluyo po, ing balata mo, magumpisa anyang megumpisa tamo anyang Miyerkules de Ceniza, ing panaw ning Kwaresma, balata mo pa magsadyaya ing Kwaresma, king Biyernes Santo. Anyalawin nyo po, patse Biyernes Santo, masking katedral, nung no ka rin ko mag-serve, ang nakarakal ing bisita iglesia, magpenitensya, magdarame, at dakal makipagprosesyon. Pero po tang sinublining mebiyeng Gino, mababawas la. Sabi nga nila, kung kailan patay ang Diyos, minsan ang mga Katoliko doon buhay na buhay. Minsan pinitang siping ming bali, pabanway kaya manakakit sisimba, kay ba't anyang misan? Asa lubong kayo, no, karing ko pumuntay ako, Biyernes Santo, ba't yung kanta katedral? Simba ko, Diyos ko simbaya, kaya tangaldo nga lang misa. Biyernes Santo. Pero, bayo tamo, apiho, nanuyeng saya, nanuyeng taong masaya, mumunatang kutang siguro, nino pa ing tao. Who are we? At nung basan ning mumuna ng sitas ning Biblia, sasabihan ng agad ning mumuna ng kwento ning Biblia, the creation story, ang tao ay image and likeness of God. Ing tao, yapin ing lupa ni nga pong Ginoo. Hugis at wangis ng Diyos. And if God is beautiful or the beauty, at nung ita mo, melalang tamo king legwan, buri na palang sabihan, itangan, malagu at masanting. At intangang legwan. And this beauty is in the inside, manifested through our work outside. And to better appreciate our being image and likeness of God, we need to know God. Kilalanan tayo yung apong Ginoo. At karening tuki-tuking aldo nga reni, lalo yung maging basala, malino, ing larawan na ning Diyos. God is good. At nung ita mo, larawan nakatamo ning Diyos ang maganaka, we must also be good. Hindi lang dapat tayo ma-beauty. Dapat tayo'y mabuti. Anya king English,
Good morning. Nung Tagalogan me, naman, mabuting umaga ata mo ne. Makanan niya po kin Tagalog good morning, magandang umaga. Magandang gabi, good evening. Uling kaya katamo palang Pilipino, ang tunay na maganda, mabuti. Ing tune, malago, mayap. Andyang nang sulod tamo, andyang nang panglupa tamo, andyang nanong ikadagkabit taking lupa tamo. Nung eta, mayap. Karakal tapo kilalang makanyan, ne? Andyang manyambut lang beauty pageant. Nung mayap, mababawas lalegwan. Pero ating ko pong kilala, andyang makaing malago o masanting. Potang mayap lagagawan, malagula. Impalang gana ka, makalagu. Lenye po yung kasiping yung ngene. Lulupaya ba nga pong ginuyan? At aminan tamo o ali, masakit yang minsan nakit ing lupa na ng Diyos. Anya nung bisa tamong tunay saya, mibalik tamo. Ketang panibataning tunay saya. Kasi ding saya, ketiking yato, balo tamo, lilipas ngan. Everything in this world is tentative. Ganaking yato ating expiration date. Lenyo po ngeni ring politiko. Ne? Mamye na lang nanunano, ne? Lalawin nyo po ring expiration date. Andyang ilang mag-expire no kanyan. God wants us to be happy. But where does the source of happiness, the source of hope lie? No ka rin manibatan. Sabi ng Brother Roger, metong niyang Frances, King Teze, eman Katoliko, no ka rin manibatan ng pag-asa tamong maging masaya? It lies in a communion with God. Sasabihan da, baski no ka rin kanong lugal, at yung nga pong ginu, God is everywhere. Manuwala kayo po ka rin? God is everywhere? Yes, God is everywhere. Pero bakit mo munta taking pisamban? Kasi kin pisamban tahimik. Yes, God is everywhere, but we can only listen to God when there is silence. Inga pong ginawa, tsuya naman king Divisoria. Pero bakit tayo daramdaman nga pong ginawa minsan king Divisoria? Maingi, ing daramdaman tamo, lahat ng klase 5 piso, Our hope lies in our communion with God. Happiness lies in our communion with God. And where He is He? At tsuya, king kalalaman na ning puso tamo. Anya sabi ng San Agustin, pantun-pantunan da ka karing lelangan mo o Ginoo. At tsuka pala king pilubluban ko. God is closer to us than we are to ourselves. In Ginoo, malapit ya kay katamo, kesa itamo mismo karing sarili tamo. Anya balata mo, itamo yung manintun king Diyos? Ali. Uling man meko ing Diyos. Itamo ing maralas, mama ko kayo. Anya itang panalangin, bapure na nga na, kaming pepalakwan, anak ng Eva. Bala mo mas bagay yan nung kaming mekong anak ng Eva.
Na nakataman pelakwan ning Diyos. Ita mo muing madalas, mama ko. Kaya katamong susuyo king pisamban, makanyan mo naman. Ako po, may kapila na akong rektor king katedral. Ating tutuking rektor, malapit yamo. Ating minsan tatabog tamo. Uli na ning tayo buriing parish priest. O kaya, mo pari, pati rin kaya katamong leader. Naman mama ko yung apong Ginoo. Itang minsan mama ko kaya. Tayo ay hanap ng katuwaan. Ang dami nating ginagawa para maging masaya. Baloyo po, ako po mahilig kong makipangan at buri ko po talaga po tang makipangan kami. Eat all you can. Minta na kayo po kitang metong king pisalwa restaurant. Eat all you can king SM. Viking, sada po ka rin Miyayaliwang pamangan. At miyayaliwa mo namang inuman. Aranasan nyo na po potang mamangan ka rin, takman mo nga ganang juice ating green, ating orange, ating blue, ating brown. Miyayaliwang uri ning inuman. Pero potang mamangan daking restaurant, andyang inuman ning soft drinks, inom mo na ring tea, ding juices, naning tawli mo kanyaran, dyan mo na akong inuman. Madalas king makanyan mo naman, inom mo na ngan, mau ka pa mo rin. Kaya nga yung iba, sa atin, mahilig maglakwat siya, kasi balada ka rin di apan tuning karelang ligaya kimbie. Karingaliwa, mahilig lang salon, magpalagu. Uling balada, karindi akiting leguan, ning saya, ning biye. Dingaliwa, mahilig lang manipon da kalapera. Dingaliwa, mahilig laking upaya. Ngayon pong election, balutayan. Ila-ila na mo. Uling bala na ning tao, karin niya tunay maging masaya. Pero yung karanasan tamo bilang tao, balo tamong minsan bala mo at tsunangan keka, kulang pa mo rin. Mau ka pa mo rin. Anya sabi ng Blaise Pascal, metong mathematician na happiness is not in us, nor is happiness outside of us. Happiness is in God alone. And if we have found Him, then it is everywhere. Saya nga alayo kay katamo. Alayo rin tingkilwal ning bieta mo. At tsuya ki nga pong Ginoo. At nung atagmuan ming Ginoo, buri ng sabyaning saya, akit mas kino ka rin. Anyay tamong tao, panetamong magreklamo. Pero yung kamatutuwanan na alata namang karapatang magreklamo, uling balang aldo, grasya mo. Baloyo po ating kami pong kayabe, mag-serve king katedral. Mumuna po, mika cancer ya mole, kay mo po, nanong aus king mole king alimpuyo, atin po palang cancer ka rin ating cancerous la rin po pala ng kain Kay bat po, king akabyusan nita, linipat naman king brain tumor naman. Akabyusan na po ito. Pilan ng banwa, ngeni naman po king kayang spine. Mabiye pa naman po. Anyang misan kakwentuhan ke nga nakako.
Anak-anak ya pa mo po, metong niyang babae, metong niyang ima, katikistaya, yang presidente da rin katikistaking katedral. Balo mo nga nakako po, potang linabas ka karingatlong cancer, may kilaban ka karingatlong uri ng cancer nga na, abalo mo yung biye, regalo ya mo. Bahalang aldo nga no, nya ene po halos mumulik yung balede ita, yun yakin pisamban eh. Tila pong tindahan king palengke ng San Fernando, kaiban mumuntay king cathedral every now and then. Uling balo na, alaya man dapat ireklamo king nga pong Ginoo. Uling yung sabla, grasya mo. At baka nanutamo nga piho ito. Api huta mo, potang aware ka na emo nga nagyong gawa ni nga gana-gana. And that is humility. Nga napining metong nga santo, nung bisa kang maging banal at lumong bagay ang kailangan natin ka. Humility, humility, humility. At ano ang pagpapakumbaba? Nano yung pamagpakumbaba? Yapin itang awareness na emo nga nagyong ega na gana, emo nga balo yung ega na gana, emo nga kontrolado yung ega na gana. Potang aware ka na makanitang biye na ating kamo magyong gawan, pero emo nga nagyong gawan, karin magumpisa ing kapakumbaban at karin magumpisa ing tunay saya. Balo yu po ako, nakeman anak makuwalta. Lupa ko mong anak makuwalta, pero alik po anak makuwalta. Anya pong malati kami, balo yu po siguro ini. Kami, pache, mumura na, lalo na pache, May. Itang munang diling, uran na ning May, at ilang kasebyan, makakayap kanu ito. Oy kami, pache mumuran, talagang magdilo kay kinguran, mamyalong kami. Ulingin na keman makwalta. So imami, man tang bala mo paborenda kami mo nun Simple mo yung biye. Ang paparetang halo blocks na kanta resiping mimbali. Panaspakan bila kay gawan milang bala magaluwalo kang makanyan. Pero balo yung poting kasiping bali, kasi ngidad ke, na yung katas ng bakod da. Kay ba't potang magdilo kay ruguuran, o mamyalong kay king dalan, makatando yarugo kay tang awang dang de grills. Kami naman, syempre anak ke mo na pamusitan miya kanita. Tang magdilo kami kay tang nung mumurang kay tang harap da, kay tang alulod da mismo. Kay ba't CCB yakante tang siping mimbale. At kabang ibabalik ko, realize mo na naman gana-gana palang makwalta, masaya. Kami kasayami. Buri na sabihan money, wealth, material wealth is not security. Kung bang sabihan kaya kayong manipon. Kung nang sabihan kaya kayong, etana magobra. Pero etala papakat, bibiling kapanayan tamo. Don't put our hope. Don't attach our hope on those things. Uling ang jangreta, mawawalangan. Anyapin ing tauling amano ng Jesus, bayo yamete nano, Ama, sa mga kamay mo, habilin ko ang aking espiritu. Iba karinggamat mo, ipanib-panibala king espiritu ko. Baka balata mo, itangamanong pamanabili ng Jesus. Sinabi niya mo niyang mamamatay Ali. O siguro po tang mamamateta, no? At intang panabilin, or panabilin tayong sarili taking nga pong Ginoo. Pero I believe that was not the first time for Jesus to say, into your hands, Lord, I commend my spirit. Uling yung buong biye ng Jesus, alayang tuknang apamanabilin king iba. Ang panalangin ng paghahabilin ay hindi lang dinadasal kapag mamamatay ka na.
Ang paghahabilin ay dasal natin araw-araw. Nasa Ama namin yan. Sundin ang loob mo dito sa lupa para ng sa langit. Nagpapasakop tayo sa kalooban ng Diyos. Inahabilin natin ang ating buhay. Bakit? Kasi alam natin na hindi natin kontrolado ang ating buhay. Kaya marami tayong takot sa buhay. Baski nano namo kakatakutan tamo kimbiye eh. Tatakot taking mapali. Pota ma-heat stroke ka. Tatakot tamo rin king uran. Pota lumbog. Pati pining hangin. Kakatakutan ta minsan. Karetang lugar, bulubundukin, alang doktor, alang hospital. Minsan damdaman mo ring mga tuwa, nanong kay mateno, nahihipan ng hangin. Akala natin ang hangin ay nagbibigay buhay. Minsan pala nagdadala rin ng kamatayan. Taas, baba, kaliwa, kanan, tayo'y takot na takot. Aldoldo tatakot tamo king biye. Uling balo tamo nga latang control king biye. Takot tayong mawalan ng pera kasi baka wala tayong pambayad sa ating mga bilihin. Tatakot ta rin namang milako pera o mika pera, puta, kidnapan da katamo. Panakawanan da katamo, patenda katamo. Tatakot tamong gawang marok, kasi pota, makarmata mo. Pero tatakot tamo rin gawang mayap minsan. Baka kunin agad tayo ni Lord. Minsan pati pari, pamatakot da, alipo. Misakan no ting meto nga pari king katedral. Uling yung katedral po kasi, in convent na, potang munta ka king sacristy, tipa ka, minsan natin sisimba kitang luwal. Ne? Nung mintana ko po yung katedral. Ting meto nga pari, dati makasaan ka rin, matabaya. Ne? Ne kamuang-kamuang niyang misan. Kasi, ating kanong meto nga ima, gagagayang anak na nga na, uyan yamong. Ano? Dimdam ne kanong among. Nga na, o ma, pati naman ako, gewa mong pamatakot king anak mo. Anya minsan ding anak daragulan tatakot ka rin pari eh. Ano. Minyad naman kanong pasensya itang ima. Nga na, pasensya na ko puwa mo. Ang alane po kasing kakatakutan ng anak ko. Ano. Ne po tatakot king Bombay. Ano. Ano ning pare, ako pampe, malit mo king Bombay. Karakal tatakot king biye. Uling balo tamong tayo kontrolado yung biye. Maili kang eni, pota mo, gagagana ka. Kayabe, ating kepong kayabe king assumption, uling magobra ko po ka rin eh. Itangabak rugo, mintala king bundok king porak, outreach la ka rin. Anyang kaugtuan, akasabi kepa. Ating king pisabyan tungkol king marketing daw, uling niya pong guidance king grade school. Kay ba't mintaya Mount Carmel para man niya diyang medical clearance. Po may kauli, may ICU ya. At may libing niya po anyang Sabado. Baloyo po, metong mong pitik, magalwaya daloy yung biye. Anya lang metong mamatapang kay katamo kining makasabing kontrolado king biye ko. Uling balo tamo, alitaya. Anya na yung pagmaragol tamo. Kutangan nyo puring pengariken, kumusta yung biye mo? Balo king pakibat yo.
o ini mabiepa king lunus ning Diyos. Deng mi pasar board exam ng sabyenda, ay Diyos ko, nakapasa ako sa awa ng Diyos. Tayong lahat pala ay pasang awa lamang. Tayong lahat ay pasang awa. Potang aware ka, naingega na gana lunus, pakalulu, kalam, kanwanan, grasya, eka pala masiralub. Uling balo mong ating nga pong ginong magana ka at mamye tune saya keka. Anya, nanuing punot dulo ning pamagtagumpe ning saya ning lugod yapi ning pagpapasensya o yan ing kapanayan. Ing kapanayan aluway tang gagagad ka, aluway tang sigurado na ka, nune itang pasensyoso kang manaya kingapong Ginoo. Minsan pin natin pong linapit ka kung uling tuturo ko rin pong theology king assumption, ating metong mestra, linapit ya ka kung nga na, Sera na, kasalanan po ba king nga pong Ginoo magreklamo king Diyos, sana? Diyos ko, saan na naman yung kutang nanini ako? Yung sinabi ko kaya, wala naman po sa 10 utos ng Diyos ang bawal magreklamo sa Kanya. Okay lang na magreklamo tayo minsan sa Diyos. Kesa sa kapitbahay natin. Kasi ang kapitbahay mo, minsan i-chismis ka pa niyan. Sige, magreklamo ka sa Diyos, pero ako kayo, nung magreklamo ka nga pong Ginoo, siguraduhan mo makayarap aking crucifix. Aligros ha? Crucifix. In krus, wood, or brass, or resin, krusya mo. Pero in crucifix, atin niyang Kristong makapako king krus. Buri ko pinitang harapan ng crucifix, itang Jesus sa dakaldaya eh. Itang kabang magreklamo yung nga pong Ginoo, itang mipaglalawela ng Kristo. Kay ba't bala mo magsalita ay Kristo? Kaya nga na, anong reklamo mo dyan? Ako kanina pa ako dito. Gusto mo, palit tayo. At balo ko po kaniting sabyanan ng tao. Okay na po ako dito, Lord. Metong ka rin tauli ng amano ng Ginoo. Diyos ko, bakit pepaimburisan mo ko? Ito ba'y pagrereklamo ni Kristo? Hindi. Si Kristo ay nagdarasal. Ang Diyos ko, bakit mo ako pinabayaan? Diyos ko, bakit pepaimburisan mo ko? Pinitaing mo munang sentence ning Salmo 22. Dalit 22. So, nung ating kopong Bible, kimbali, kauliyo, basa niyang Salmo 22. In first sentence na, Diyos ko, bakit mo ko pepaboren? At itang nung basan may kakintawli, kwento ning metong nga tao na may sakitan king biye, pero may natiling matatag, may nagumpe, at may pasensya. Kaya nga siguro si San Pablo, nung siya'y tanungin kung ano ang pag-ibig, sa first letter of Paul to the Corinthians, ang sagot niya, love is patient. Ang pag-ibig ay mapagpasensya. Kaya kung tatanungin nyo kung sino yung taong tunay na nagmamahal sa inyo, yun yung taong tunay na nagpapasensya sa inyo habang buhay. Bakit? Kasi minsan tayo mismo hindi makapagpasensya sa ating mga sarili. Kaya maghanap ka ng taong nagmamahal sa'yo, yun yung taong nagpapasensya sa'yo habang buhay. Kaya nga may mga estudyante ako, sabi niya, Sera na ng karakal maglolo ka ako, ano? Tutupin naman, malaguya eh. Nino po kaya itang sagutan ko?
ing sabi ko kaya, ing sagutan mo, itang taong tunay makapagpasensya kaya ka. Anyatin ngayon panahon tamo, di nga luwang kasal, nalarugulalam ba tali? Burita mo, divorce. Burita mo, agad may kakawani. Bakit? Sapagkat hindi na sila marunong magpasensya sa isa't isa. Pagpapasensya ang punot dulo ng pagtatagumpay, ng pag-ibig at pag-asa. Alalang kapanayan, detang taong gagagad. Alalang kapanayan, detang taong biyasang manaya. Ang diyang naman ng Ginong Yesus, peninaya ne paing Sabado, bayo ya sinubling mebye. Dakalta puntoking bieta mo, ing manayata mo. Na anong kailangan ka bang manaya? Magpasensya. Anya minsan natin lalapit kay metong apari, agad ang sabyan. Bisa na kepong bikawani, nang pakiba na ning pari. Ot mikakawani na kayo, 5 months kayo pang kasal, pamanrugo bayaran tang catereryo. Mikakawani na kopin, bakit naghihiwalay na? Sapagkat nag-aaway na. Bakit nag-aaway? Sapagkat hindi na marunong magpasensya. Yan ang punot dulo ng pagtatagumpay ng pag-ibig at pag-asa. Pagpapasensya. Anyapin ka rin kaya na kan Kenny, pota balata mo, ing lugod. Puro yamong saya at romance. Huwag nating isipin na magtatagal ang pag-ibig dahil lang may romance or romansa. Yung kapag hinalikan mo yung asawa mo o girlfriend mo, tunog chicharon, dahil banat na banat pa yung muka. Ikayo po, nino po rin tala asawa na Kenny. Ne? Eyo po apansinan. Ne? Karen pong babay, eyo po apansinan, kaya kayong asawang lalaki po, tang miras na kayong 25 years, 20 years, 30 years, or migit pa king kasalyo. Potang uma na kayo ning asawa yu, minumya pa. Ne? Magpakalasing niya pa. Bakit? Magpasikan niyang lub. Ne? O kaya naman po, kaya kayo pong babae mo, karin lalaki Kenny, apansinan niyo po potang malawad na kong miyabe ning asawa yu, mumunayang matudtod madalas ing lalaki. Kay ba't potang sumiping ning babae, pakalaw, eyo po balo, potang matudtod na kayo, uli nga ako po siping keng, na kayo man misisiping, keta ko pong babo, kaya lalalam rin pengari ko king kwarto min kasi maling kuryente, banta may itong nang-aircon. Muna yung magkeray tatang ko kay batima ko. Minsan nakakit kay Mako, lalawin ni tatang ko Ekbal, lalawin ng mangis na awaya po. Ne? Siguro isipan ng Mako, Diyos ko, lalaki, ini nga pili ko. Ang daming factory defect. Pero makanyan naman talaga, mo naman nasubli. Makanyan naman talaga yung kasal. Walang warranty. No return, no exchange. Nya po baloyo po, potang mag-serve ko, metong ka rin paborito kong pag-serve, kasal Talagang kikilig ka. Kenny po medyo makuyad yung lalakaran pero dakal kakasal Kenny, balo ko Katedral medyo makabayo. At mas mag-enjoy ko, potang din kakasal, 25 or 50 years na retang golden na, nang kasanting mag-serve. Makayama. Bakit? Retang taong magpatutu na potang biyasa kang magpasensya, biyasa kang makontento, saya ka. Bakit? Sa kadalawang yun, wala nang malalagkit na tinginan. Ano pang malalagkit na tinginan? Mareho na silang may katarata.
Wala na ring holding hands, holding hands. Ano pa yung holding hands sa 50 years ng kasal? Pareho ng pasmado ang kamay. Pero bakit nagtagal ang kanilang relasyon ng ganong katagal? Pagpapasensya. Pagpapasensya. Ding tune mipnong kapanayan, ilaretang taong bihasang magpasensya at manaya. Uling kim panahon mingeni, kaming kayanakan, ating keng ausa na throw away culture. Nung dimdam yun po ito, throw away culture. Napotang medyo siraning bagya, ug semine. Pero, akakit ko po rin ako, ing tabong miyan, diyang atin ng busbus, basta't gagana ya pa, pwede ya pa. Larinan di, at ilang kakabit, epoxy po yung house ka rin. Potang may balbal yung makanyan, kaya ba't at ilang kabit? Mighty band eh. Kaya kami, uso na ngayon kasi ka rin kaya nakan, throw away culture, agad mo na yung iugse. Or cancel culture. Potang tiyang ngagawang marok, kaya agad canceled na kaya ka. Ala ng pagpapasensya. Anya nung bisa ko po talagang saya king biye. Bisa kayong maging mipnung kapanayan king biye. Bikabiyeng mipnung kapanayan. Biyasa tang manaya. Pantunan tayo ing tune saya. Amani batan mo kingapong Gino. Anya po tang mirastana king punto, king panawon, karing pinandit ang mabayat, maplas, mapayit, mamoblema tana. Lawin nyo lamo, kayo pong lalaki, talasawa, nino po talasawa ang lalaki, kaya kayo po, nino po yung talasawa? Ayan, 1, 2, 3, ayan. Nino po kayo rin miras ng 25 years king pamiyasawa da. Natsula pa rin nga beda, ne? Wait up. Pota po ating kayong assignment, ini po. Kauli yu po king bale. Nung alay man kayo ning asawa yu, dasnan nye, king bale. Makalukluk ya o ati ang gagawan. Kauli yu po ing gawan nyo ay ne. Uman nye ng asawa yu. At kaya riyang inuma, sit-sitan niya, mahal mo pa ba ako? Balo ko yung sagot ng asawa yo. Mga gaya. At nga na, pagkatapos ng 25 years, pinaglaba kita. Sa loob ng 25 years, inalagaan ko ang mga anak mo. Sa loob ng 25 years, pinagluto kita, hindi ako nagreklamo. Sa loob ng 25 years, hindi kita iniwan. Ngayon, tatanungin mo ko kung mahal kita. Kung hindi ito pag-ibig, ano ito? Nung daralang kong masakit, nako bisang manaya, sapak na problema, lasa, payit, king biye. Lumapit ko king apong Gino. At kutnan ye. Panginoon, mahal mo ba ako? At sasabihin niyang, pagkatapos kong magdasal sa hardin ng Getsemani para sa'yo, hindi ako umurong pagkatapos kong masaktan, pagkatapos nila akong palupaluin, sampalin para sa'yo, hindi ako gumanti. Pagkatapos kong pasanin ng krus para sa'yo, hindi ako sumuko pagkatapos kong mapako sa krus.
na walang sumbat para sa'yo. Sa halip, nagpatawad pa ako. Tatanungin mo ko kung mahal kita. Tignan nyo ang krus. Sasabihin ni Jesus, kung hindi ito pag-ibig, ano ito? Maya pagat panapon po. Salamat po, Brother Reynald. Ngayon po magsadyata na po, ikimit mo pong katahimikan magsadya na na po para king Santa Misa.
King lagyo ng iba, ang poning anak, ang poning banal na Espiritu. Amen. Ing grasya at kapayapaan ng ginutang Yesu Kristo at ning Diyos iba, mantabe kaya kayungan. At keka ang timurin. May pagkatpanapon po kaya kayo. Maya pagat panapon mo naman po. King Ebanghelyo tamong ini, dandaman tayong kwento ning babaeng menos bitis kang Jesus kapamilataning pabanglo. Binyenangan ing kay ganaganang lugod na king ginutang Yesu Kristo. Dindamtamo na bisatangan maging masaya. Pero yung tunay saya, manalumpakan niya king tunay pa maglugod. Karing sablang penandita, kulang tamo king lugod karing aliwa, manyawad ang kapatawaran king Ginoo. Aminang ko, King Diyos, sa makalulu, at kaya kayo kapatad, imikasala kong bina, king pamiisip, pamangamano, ang pamanyapat, king marok, at king pamagtamad kong gawa, king maya pasukat ko sanang depat. Kasalanan kong mabayat, ulinita, ipanigapu ko, kadma na Mariang kapilanman birhen, karing sablang anghel ang pombanal, at kaya kayo kapatad, ingi panalangin niyo ko, King Diyos, sa ginuta mo. ing Diyos sa lubos mayupaya, pakaluluwa na katamo, at king pangapatawad da rin kasalanan tamo, idala na katangan sana king biye alangag. Amen. Manalangin tamo. O Diyos sa ipami, alang-alang karing merito ning pamaylasa ning bugtong mong anak, pagkalaman mo kaming panibayong sikanan. Uling ing sarili ming kenan, alang daralake kami, nunemo pawang kabiguan. King harapan ding dakal akaligaligan adaralanan mi. Itiyadwan mi kay ka o Diyos, king kapamilatan ng Yesu Kristong anak mo, mabibiye at magari kambemo, king kameto nga ning banal na Espiritu, manggaman king alanganga. Amen. Pamamasang ibat, king libro ning propeta Isayas. Oy niing talasuyo ko, ayan tabayanan ko, ing pinili ko, abinakong katulan. Kakasyan king espiritu ko, banang idala, ing tunay katuliran, karing bansa. Eyo lakukulasyo, ni eya mamulyo, ni eya mitatasaboses karendalan. Ene papakyalaman, ing timbong may balbal na, ni ene papatdan, ing undap-undap asimsim. King mit mong katapatan, ipairal na ing tunay matulid, eyo urong sulungalog, ni eyo masiralog. Agyang ene alitatag, ing tunay matulid, ketiking labwad. Ing batas at tuturuna, yaing paninayan daring king bebe dayat malat at karing pulo. Antipin kening sasabyaning Ginon Diyos, amiglalang karing banwang sapin-sapin at miladlad kareti, aminye ubod king labwad at king sablang manibatan kaniti. Aminye pangisnawa, karing taong manuknangan kaniti,
at biye karing sablang gagalo, babo niti. Ako yung Gino, inaus da ka, ban in matulid ipamingwa mo, tinaid da ka gamat at tinubod da ka, tilduan da kang anting pekatipan ko, king meto balen, at maging metong kang sulo, pari karing hentil, ba mo lang ibuklat mata ring bulag, itimawa mo la ring at king sukulan, at ibulos mo la ring at king sukulan, ning sukulan lalam ning gabon. Ingamano ning Ginoo. Salamat, King Diyos. Dalit apakipat. Ing Ginoo yaing sala ko, yaing kaligtasan ko. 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 Ing Ginoo yaing kakongsulo at kaligtasan, ninuwing kakong pitakutan. King panganibing Ginoo, ingatan ako, ninuwing pitakutan ko. Ing Ginoo yaing sala ko, yaing kaligtasan ko. Ing Ginoo yaing sala ko, yaing kaligtasan ko. Nang lalapitan dan ako ban paten, tinge maya patao. Teting kakong kalaban at kapag kamwa, ilaring mismong mitakit at mibulag. Ing Ginoo yaing sala ko, yaing kaligtasan ko. Ing Ginoo yaing sala ko, yaing kaligtasan ko. Kubkuban ako manding dakal akawan, eko mo rin mitakutan. Sagu para kakuring kalaban, in Diyos ya pamurining kakong panaligan. Ing Ginoo yaing sala ko, yaing kaligtasan ko. Ing Ginoo yaing sala ko, yaing kaligtasan ko. Iti aing paniwalan ko, takman ko ing kapayapan ning Ginoo,
keting kasalukuyan na panahon. Manalig ka king Ginoo, emo pa'y naning lumo, ate katatakot. Ginuyaing salaku, iyaing kaligtasan ko. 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 Ing Ginoo manatili ake kayo. At keka antimurin. Pamamas ang iba't king mayap a balita agpangkang sanwan. Ligaya keka o Ginoo. Ana mayaldo bayo in Paskwa, i Jesus mintaya Betania. Balen akari na ng Lazarong pepasublia ng mebye. Misadya lang kami sulusulu para kaya ka rin. I Marta, yaing magsilbi karela. At i Lazaro, metong yakaring kasulo na king lamesa. I Maria, lilubne ing metong librang larong nardo, abinang mal, uling alang samot. At kiskasananala kaniti ring bitis ng Jesus, sa kanala pinulis kimbuak na. Sinalingalngal king kabilugan na bale ing bangluning laro. Dapat Judas Iscariote metong karing alagad na at iya ing mga nyaya kaya ngana. Obat ing larong iti, enanamo pisaling at lungdala na denari at ing abli ipamyanasana karing kalulu. Sinabi na iti uling atinyang masabal karing kalulu, nune uling mapanakoy. Iya ing tatalan kimbulsa at kukupit ya karing kwaltang bubulugda. Inya Jesus nga na, paborenye, sinikap na iting pabanglo para king aldoning pangakutkot ko. Kaya beyula kapilan manding kalulu, dapat ako ko kayabe kabang-kaba. Samantala, ding marakal da kalahudyo abalitan da kingatsukarin at dinatangla. Emo pauli ng Jesus, nuneban akit dyan naman ni Lazaro
ape pasublia ng mebye. Kanita, ring pamunto kapari, tingkarang paten dyan naman ni Lazaro, pablasang king uli na, inyaring dakal karing Hudyo, may maglakola karela, at may niwala kang Jesus. Ing mayap ng balita, ning kekatang kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Pasibay po, maya pa, gat panapong kaya kayo. Ay, pagat panapon mo naman po. Bette Midler at inyang kanta, ing pamagat na The Rose. Siguro po, dindam yun, ining kanta ngayon. Ikanta kayo sana ko na yung pota, batingan nyo ko eh. Tungkol yakin pa magkapilit ning songwriter, manintun masampatayamano o larawan para describe ni ing kalabisaning lugod, the lavishness of love. Ing lugod, may ngariya kanong ilog amakalumod, taram amakapagparaya king kaladwa, danop a kailangan ampatan. Niyang alaya ngakit masampatayamano, dinerecho ya buket ang refrain. Aking isip ko, masampatiyang pamaglagom, king kabalduganing Semana Santa o ing Banal na Paromingo. It is the heart afraid of breaking that never learns to dance. It is the dream afraid of waking that never takes the chance. It is the one who won't be taken, who cannot seem to give. And the soul afraid of dying that never learns to live. Impusong tatakot masugat, kapilaman mabiyasang magluksukin tula. Ing paninap at tatapot migising, kapilanman medinan katuparan. In taong king sarili tutuyang maingat, kapilanman mabiyasang taya. At ing kaladwang tatakot mate, kapilanman may katune biye. King Ebanghelyo, si biyana ng Judas Iscariote Maria, ing kapatid da ri Marta at Lazaro, king pamanyayang na king malapabanglo, apengas kas na mo karing bitis ng Yesus. Kaya kwaitin dyaning makanyang nakalabisan, nga na siguro king lubna. Dingkwatang katumbas na niyan, pinyaw na lasa na karing pakakalulo. Dapat, tinulid niya namang Yesus si Judas. At kim pamangamano na kayo, sinang ayuna na impamipakit ng kalabisan Maria. Nanoing sangkan, uling likas king lugod ing kalabisan. Nung eya kalabisan, eya lugod. Nyapin nga na pong Mother Teresa ning Calcutta, love till it hurts, and when it hurts, love a little more. Wari makanya ni nga kita mo king kasulatan. Mas kinuka rin manyilbag yung biniing Diyos. Alang pakundangan nung nula manabo. King dalandalanan, king gabon na masuksok o mabato, king gabon a mataba o malangi. Kapilan man magtipid karing pamanasik na. Kalupan ng makibandi king ubasan, babyaning Diyos impatingapon na sweldo. May gobra kang patingapon o mapilan mong oras. Nakapilan man pagkaimot ing kayang kalam. Makanyan mo naman king kapatawaran. Labis-labis mo naman ing kayang iyampang. Patawaran ni bulag sa kayanak. Na inisip nung nano ing epekto na niti king kayang dangalan o pangataw. Makanyan mo naman ing akit tamo kang Yesus. Niyang patawaran na ring makamate kaya. At din taong pepahimburis kaya, king oras din kayang kasakitan. King lugod at king kapatawaran, ing Diyos, kapilan man manguripot. Nga naning meto nga talasulat, God, from everything we can see, is so rich in love and mercy that He can afford to be wasteful
over-generous, non-calculating, non-discriminating, incredibly risk-taking, and big-hearted beyond our imagination. King Diyos, alang masasayang, baling mga yugse, makanyan mo talaga ing kalabisaning lugod. King maglapo ng pamanugtog pabanglong Maria karimbitis ng Yesus, mayayaninag indaya ning Ginoo, mibubu para king kekatang kaligtasan. Makanya na klaseng lugod ing panagkat ng Yesus karing kayang disipulo. Inyasat at inyang special alugal king puso na, ring taong labis-labis king pamamye king sarili ra. Ligurani sa kayo, aking mitnong kamusmusan, minukit siya king sikamoro, ban asilip ni Jesus. Ligurani Simon Pedro, amig taksil kaya, agyang pengako ng enelakwan ing kayang boss na maning malyari. Ligurani Jesus si Maria Magdalena, mi kasalang maragul, dapat linugod mo naman king sakdal degulan. Di Sakeo, Simon Pedro at Maria Magdalena, kalupatala mo po, mahina, matbud at makasalanan. Dapat ing pamyeliwada kay katamo, inagyurang ibye at idawon ing mabilog ng puso king pamaglugod. Mibalik ko po ketang kantang The Rose, ne po. Ketang tauling dake nga na. Just remember in the winter, far beneath the bitter snow, lies the seed that with the sun's love, in the spring becomes the rose. Makatakoting lulugod, ing puso naburi ing manasakit, ing paninap pota muli yaking bangungot, ing kaladwa tatakot siyang mati. Etang mo buri ing manyayang. Dapat panagkat ning kanta at makanyan mo naman ning ebanghelyo, itanam me ing lugod. At mengari king bini, ami tambunan king yelo, datang mo rin ing panauning sibol, at potang miyes lagane king pali ning aldo, lunsutya ing metong arosas. Kalupaning lugod ng Yesus, abala mo mikot-kot, dapat ganap ang memukadkad, kimpas kong pangasubling mebye. Talakad tamo po ngini para king panalangin ding malda. Bayo ing pamaylasa na, i Maria ning Betanya, linyane ing Ginong Yesus. King mal amabanglong laro. Antimong kapasalamatan, uling pepasublyaneng mebye ing kapatad na ilasaro. Yesus nga na sinabi king iti, pamagsadyaya para king pangakutkot na. Lumapit aking Ginoo, kambering pusong pasalamat. Kimbalang kay duwanan ing katampakibat, Ginoo, pakiramdaman mo ing panalangin mi. Ginoo, pakiramdaman mo ing panalangin mi. Kalupa ng Maria, ning Betanya, ayang pangtasa na king Ginoo, ring peka masanting ka ring sarili tamo, at dingatyo kay katamo, asukat tamong pasalamatan kayo, pauli na ning ganaka, ampon lugod na, ngaming manalangin. Ginoo, pakiramdaman mo ing panalangin mi. Ding panalangin, lugod at kasuywan tamo, maging mabanglula sanang mumukyat king Diyos, king banal ng trono, king banwa, ngaming manalangin. Ginoo, pakiramdaman mo ing panalangin mi. Panginlagan tamo sana, impamagkunwari, at eto tong pamagmalasakit ng Judas Iscariote, agagamit mo karing pakalulo,
bantakpanay marok ng dapat, manalangin taking Ginoo. Ginoo, pakiramdaman mo in panalangin mi. Ban asulong tamo ring marok dang plano, makaramdam lasana king siwala ning konsensyara, at lumapit king Ginoo, king pamanisi, ngaming manalangin. Ginoo, pakiramdaman mo in panalangin mi. Manalangin tamo sanang kayabi ning Ginoo, king pamaylasa na at idawon ding sarili tamong kasakitan, ban gampanan ing kulang king kasakitan ng Kristo, para king katawa na, ing banal a kapulungan, ngaming manalangin. Ginoo, pakiramdaman mo in panalangin mi. O lubos mayupayang ipa, O lubos mayupayang iba, pagkala mo ke kami, ing agampanan miya, ing paruminggo ning pamaylasan ng Kristo, kabang paninayan miya ing tagumpena, babo ning karalumduman ning kasalanan at kamatayan. Nginit kapilan paman. Amen. Manatili tapong makatalakad. Kaniting dake, ganapan tamo ing rito ning pamananggap, karing banal a laro. Deting laro, di pa banalan la, inyang misa ning banala krisma, ame ganapin niyang Sabado, ikalabing adwa ning Abril 2025, king kaya katamong Katedral Metropolitana ning San Fernando. Ing laro para karing katekemeno, ing laro ang magaganap karing anak o matuwa, ang magsadyang tanggap ng sakramento ng binyag, iting laro, ipresentade rin kaya katamong katekista. Ing laro para karing masakit, ing laro ang magagamit karing tao o tatanggap king sakramento ng pamaglanya, karing masakit. Iting laro, ipresentade ring doktor king kaya katamong balen. Ing banal a laro ng krisma, ing laro ang magagamit karing tao o tatanggap king sakramento ng kumpil, ang poing pamaglanya karing presbitero at obispo king karelang ordinasyon, ang poing gagamitan pang konsegra karing bayong talakad at pisamban, ang pong pamagtagulaling king metong bayong altar. Ngeni, saksyan tamo ing rito ning pamananggap karing banal a laro. Manano na sanang ding milanyan kaniting laro, ding katekumeno tamo. Ang magsadyang tanggap ng makaligtas ng danuning binyag, mipasiklangan la kang Kristo. Ban mirayula king pamanamuyot ng Satanas at isakwilda ing karokan at ding sabla ng dapat. Manano na sanang ding milanyan kaniting laro,
panandamanda ing pakalulu ng Kristo at ing magligtas ng lugod king katawan, kaisipan at kaladwa. Manano na sanang ding milanyan kaniting mabanglong krisma, ring anak ampong matwa, amabinyag ampong makumpil, at dim paring miyordinan, panandamande ing kalam at regalo ning banal na Espiritu. Luklok tamo po para king liturya ng Eucharistia. Manalangin kayo, kaluguran kong kapatid, baning kay katamon daon, matanggap ya arapaning Diyos, ipang mayupayang tuto. Tanggapan sana ng Ginoo itindaon ka ring gamat mo, king kapuran po ni kaligayan ng lagyuna, king kasaplalata mo at ning mabilog ng banal a kapulungan. O Diyos, sa maganakang ipami, baligdan mo lang mipnong pakalulu, reting banal akararaptanan, apagmasosyan miketi. Layon linisan at padalisaya na kami, ba na kaming lalong alapit keka, ikang panibatana. Itiyadwan mi, king kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Ing Ginoo manatili kaya kayo. At keka antimoren, Itasyula ring pusuyo, makatas na laking Ginoo. pasalamatan tayo ing Ginoo a Diyos tamo.
Iti karapat dapat ampon matulid. Tunepin karapat dapat at matulid, sukat at makakabos, ingpuryan at pasalamatan da ka, kapilan man at nukarin man, oy pa, Diyos sa malugod at maganaka. Ampat king kapamilataning makakabos ng pamaylasa ning anak mo, may biyasayang kinilala ing meto yato, nung makanano ng dapat puryan ing kamalan mo. At king epasabi ng upaya ning krus, sinibol ing kayetulan king yato, at ing kayo paya ng Kristong mipako king krus. Ulinita o Ginoo, ikamiman, kayagong ding anghel at sablang banal, kikilalanan da ka at king nung tula, ngaming ang pupuri. Ika pining banaloy pa, ika ing sibol ning sablang kabanalan. Ulinita, panigapumi, itugtog me ing espiritu mo, antimo ing titi pangambon karetingayin mi. Ban pabanala nala at parake kami, gawa na lang katawan at daya, ning ginuming Yesu Kristo. At tatandanan mi pa, kanitambinging mi pagtaksilan niya, at bayo na kusang lubdinaw ning biyena, king pamaylasa at kamatayana, kinwane ing tinape, pasalamatan akat pinuri. Piraso ne ing tinape, dinwang ne iti karing disipulo na at ngana. Kuanan niya iti ikayungan at minum kayo kaniti. Uling itiya ing katawan ko, amidawon para ke kayo. Makanyan mo naman kay batning apunan, kinwane ing kalis. Pasibayo, pasalamata na ka at pinuri. Dinwang ni iti karin disipulo na at ngana. Kuanan niya iti ikayungan at minum kayo kaniti. Uling itiya ing kalis ning daya ko, ing daya ning bayo at alanganggang tipan. Ami bubu para kay kayo at para karing sablang tao. Bang kanita, mipatawaran la ring kasalanan. Daptan niyo iti, king pamigagana kayo, kanako. Ing misteryo ning kasalpantayanan.
Inyang ening gaganakan mi o mapamakalulong ipa, ing kamatayan at ing pangasubli ng mebye. Daraon mi ka iting tinapening biye at ing kalis ning kaligtasan. Layon ming pasalamatan keka, ing pepalyarian mo kaming matampang talakad arapan mo at sumuyo keka. Ikamingan sanang misulusulo king katawan at daya ng Kristo. Tipuna na kami anting metong ning banal mong Espiritu. Ganakan me o iba ing banal na kapulungan mo ang makalaganap king meto yato. Ban miganap yaking lugod, kambiyan ng Francisco ing papami, i Florentino ing obispo mi, ding kaparian, at ding sablang susuyo king banal a kapulungan mo. Ganakan mula naman ding kapatid mi aminuna ng pepaynawa, kimpihong kapanayan king pangasubling mebye. King pakalulo mo, idala mula at ding sablang mayang unabye, ketang masalang arapan mo. Pakaluluan mo kamingan, gawan mo kamingan karapat dapat magkamit kimbye alanganga. Ban kambening nuwa na Birhen Maria ay induning Diyos, kambenang San Jose ing esposa na, kambering nuwa ni Apostol, at ding sablang banal amibibye kalugod-lugod keka, king keka baning panahon. Apurian at apaligayan da kasana, king kapamilatan ng Yesukristong anak mo. King kapamilatan na kambena ampon kaya, kagom ning banal ay Espiritu, sablang parangal at ligaya keka, o Diyos ipanglubos mayupaya, manggaman king alanganga. Abe-abe tang manalangin. Ngini kimit nung kapanaligan at lugod king iba, karingamanong likwa ng Yesus kay katamo. Ikabos mo kami king sablang marok o iba, malugod mong ipagkalubing kapayapan king panahon mi. Ban king kasopaning pakalulo mo,
mitimawa kaming parati king pamanalipaning kasalanan, at mikabyus kaming alang kasasagkulan king sablang kaligaligan, kabang panayan at pagsadyan mi, ing panyatang ng mitnong ligaya ning talapangabos mi, Yesu Kristo. O Diyos sa ipami, ing ginuming Yesu Kristo, sinabi na karing apostol na, ing kapayapan lalakwang ko kay kayo, ing kapayapan ko babiya ko kay kayo. Mula sana babaligdan ding kasalanan mi, nunay ing pansinan mo, ing kasalpantayanan ing banal kapulungan mo. Layon meng pamayapan at pisan metongan agpangking kaburian mo. Ikang mabibi at magari, manggaman king alanganga. Amen. Ing kapayapaning Ginoo man tabi sa kapilanman kay kayo. At keka antemurin. Ipakit tamo ing mikakametong tamo king kapayapan. Kapayapan po. Niyo ing kordero ning Diyos sa milalako king kasalanan ning yatu, nuwan tamong mayayawos king apuna ning kordero. Ginoo, kung matampang tanggap keka, dapat ikas miyang amana mo, kumayap na ako.
Pagkanaka po bukas, kapag masusyanta mo magumpisayang alas 4, yung silent adoration, kay bating misa magumpisayang alas 5. Po. So alas 5:30 ing misa, ing magmisa po, ing manimuna king kikatang pamigunam, Father Justin Gatos, ning director ning sakop. Po. Pasibay po, pasalamatan tayo Brother Reynald Velardo, king kayang dinake, ngayon ingat panapon. Pota pong Mirasco Cathedral, kilala ko noong deta si Pinang Bale. Iya ko no kailangan kilalanan. Po. Niya, palakpakan tayo pong pasibayo, Brother Reynald. Pasibayo po, asahan ko inke kayong pamanagon bukas. Po. Talakad tamo para kintauling panalangin. O Diyos, mapamakalulang ipami, itisanang sakramento mo, kapnwa na kami king malablab a debosyon, ba kaming mitutula, king pamagmasusi, at grasyang bubunga na niting banal a kararaptanan. Itiyadwan mi, king kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Ing ginuma manatili kaya kayo. At keka antimurin. Bendisyonan ko nin Diyos sa mayupayang tutu, ingib pa, at anak at banal na Espiritu. Amen. Ing misa mi daw ne umeko king kapayapan. Salamat, King Diyos.